Ngati mufuna kuti munthu akamakuyimbirani pafoni panopo pazooneka video kapena chithunzi, tatene ndikuoneseni kuti timatani. Ngati sinapange follow tipange follow, ndipo mosataya nthawi tiyambe. Ndiye chikulu chimakhala chokuti tikapange download app ndiye tipita ku Play Store tipanga search. Ndiye apa tipanga search call screen. Ndiye ma call screen yo ndi ambirimbiri, ngati ineyo ndi kuti amene napanga install ndi uyu. Kenako mupanga download application ngati ameneyi. Kenako tipanga open akamaliza download. Kenako tisiya pa English pompa kupanga select. Kenako next, get started. Tipanga apa skip. Ndiye tipita apa pa background from your gallery. Kenako tipita pa video. Apa tisankha video iliyonse ya mfoni mwathu. Kenako tipanga done. Ndiye tipanga preview kuti tione mene itizaonekera. Ndiye kuti ko ikabwera izaonesa chonchi cause iyi ndi video imene itasankha. Ndiye poti taona mene itizaonekera basi takucancela ndikupanga apa pa apply. Ndiye kuti timangoyipasa ma permission amene akufunika. Kenako tinsankha ndikupanga set as default. Zikatero ndiye kuti zimakhala zatheka. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow.